Pano pa Nyasa VoiceBox, pamene timapereka mpata kwa Amalawi kuti azilankhulapo pa nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko, takubweretseraninso audio ina kuchokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka ndi bambo Emmanuel Luleya Makatani. Iwowa akudzifunsa funso kukunena kuti kodi ndi mmene akuchitira olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika poyendetsa dziko lino la Malawi, kodi zinthu ziyenda kapena zinthu siziyenda? Ndiye funsolo adzifunsa okha komanso okha akudziyankha ndi mmene iwowa ndithu akuonera mmene zinthu kuno kwathu ku Malawi zilili. Tikhale limodzi pano Nyasa VoiceBox timve kuti kodi pa nkhani imeneyi bambo Emmanuel Leya Makatani akuti bwanji. Ndipo mwachizolowezi Amalawi timati akamaliza musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo ndi mmene chipani cha DPP motsogozedwa ndi APM akupangira zinthu, dziko likupita patsogolo kapena mukuona kuti ayi, kutsogoloku ndithu kubwera mavuto? Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Anthu andale aku Malawi ndi oseketsa kwambiri. Iwowo chimene amasangalala nacho ndichonena kuti udziwauza nkhani zabodza, osati udziwauza chilungamo. Iwowo akamalakwitsa udzigwada nkumawachemerera nkumati, "Koma abwana, inuyo ndi mbambande, koma abwana, inuyo mmadziwa ntchito, koma abwana, palibenso wina oposa inu." Ndi cholinga chonena kuti akonze zolakwika zawo, iwo amafuna udzikhala nkumawauza kuti inuyo zimene mukuchitazo ndi zabwino, chikhalirecho nzolakwika. Izi nzimene zikutivuta kwambiri ku zipani zathu mdziko muno, ku mabungwe oyendetsa zosiyanasiyana, angakhalenso kuboma komweko, chifukwa chonena kuti ogwira ntchito m'boma akalankhula chilungamo pa zinthu zina zimene zili zolakwika, zimaonetsera kuti iyeyo sakufunira zabwino bomalo. Kuchipani, wina akalankhula zodzudzula mwina pa utsogoleri wina kumeneko kuti apa tapakonzani abwana, apa sipali bwino, amasanduka mdani wa chipanicho. Izi ndi zimene zikuthandizira kuononga dziko lino la Malawi, makamaka ndi utsogoleri umene wapita m'mbuyomu, umene amati akadzudzulidwa a president amene adapita aja, amaona ngati kuti no, iweyo ndiwe wolakwika. Ndi zija ankatuma anyamata azikwanje kuti akakhape kwa anthu omenyera maufulu amene amawauza iwowo chilungamo, ndi cholinga chonena kuti boma lawolo lipitirire ngati Amalawi akulikonda komanso ngati iwowo akupanga zofuna Amalawi. Chidzukulu cha Mayi Mzunga, Emmanuel Leya Makatani, Mpalamatabwa, Msemamitondo, wenawo amanena kuti mfumu ya ndodo, Morrison Village, TA Chigalu, Blantyre North, ndiye kumene ine ndikuchokera. Koma mtsiku la lero nkhani imene ndakutengerani kwambiri ndiyoyang'ana, diso langa lili kwambiri pakayendetsedwe ka zinthu mu nthawi imene atenga a Mutharika, kuti kodi zinthuzi zikutanthauza chani? Kodi zikuoneka kuti ziyenda kapena siziyenda? Pajatu ine ndi mfumu ya ndodo amene ndimangobwera nkunena chilungamo chenichenicho, omunyasa zimunyase, omusangalatsa zimusangalatse. Kuma accounts yanga kapena kuti ku inbox kwanga komanso kuti pa foni yanga ya ma calls kukubwera ma message osiyanasiyana nkumafunsa kuti, "Kodi mfumu ya ndodo, mmene zinthu zikuyendera mdziko munomu mukuziona bwanji? Komanso pamene ndale zathu tikupita nazo kutsogolo uko, mukuganiza kuti kodi zinthuzi zikhale zikuyenda bwanji?" Inetu ndimafuna ndinene kuti mmene ayambira Professor Peter Mutharika, posanena mokuluyikana, posanena mongosangalatsana, posanena pomuyika wina mkamwa mawu, ndiponena kuti zinthuzi zikuoneka kuti zayambirako bwino. Ndipo ndimafuna ndinene kuti ngati kutakhala kunena kuti boma limene likuyendetsa dziko pano, kuti zinthu zizikhala zikuyenda choncho, ndiye kuti tinene kuti Malawi uja pang'ono ndi pang'ono akhonza kubwerera chikale. Chitsanzo chabwino, ndimafuna ndinene kuti boma kapena kuti president kuti aliyendetse dziko amakhala kuti akugwira ntchito ndi nduna. Inu ndi mboni, inenso mboni, taona President Mutharika mmene wakhala akusinthira nduna zake, kumchotsa ndunayo apo, kupititsa apo. Izi sizikutanthauza kuti ndunazo sizimagwira ntchito yabwino. Zimagwira ntchito yabwino, koma mwina pena ndi pena pamaoneka kuti pali timabowo tating'onoting'ono tofuna kutseka. Ndikupatsani chitsanzo chabwino kwambiri chimene anthu amene muli kunja kunoko ku Malawi kapena kuti kunjako, mmene mukuonera mmene zikuyendera wina kumadera osiyanasiyana. Mwachitsanzo, ndikupatseni ku minister kapena kuti ku unduna wa zamasewera kumene kunali mayi uyu amati Patricia Wiskes, amene kuyambira tsiku limene adamusankha mayiyo waoneka kuti sakugona kufuna kukonza kwambiri ku nkhani za masewera a mpira. Ndipo takhala tikumuona m'ma social media kupita apa, kupita apo, kupita apo. Nkhani yayikulu inali yofuna kugena experience kuti kodi kumeneku kagwiridwe ka ntchito kamakhala ka mtundu wanji. Inu ndi mboni, ine ndi mboni, mayiyu wakhala akugwira ntchito mamawa, masana, madzulo angakhale usiku cholinga kumasewera a mpira kumene kumaoneka ngati kuti zina ndi zina sizimayendako bwino kubwere ndondomeko zabwino. Koma taona Professor Mutharika akuusintha udindo umenewu nkuwapasa Alfred Gangata amene m'mbuyomu adakhala akupangapo zamasewera a mpira kusonyeza kuti nkhani zamasewera akuzidziwa bwino. Anachiona ngati kuti mwina mayiyu pamene akugena experience ampitise ku unduna wina, koma a Gangata amene zamasewera akuzidziwa ndi kale akhale ali kumeneku. Taonanso ku unduna wa za transport umene kuti ali anduna ena asinthako nkupitisa a Jappie Mhango. Inu Amalawi ndi mboni amene takhala tikuona mmene a Jappie Mhango mmene akutengera udindowu, zimene akuchita. Tikuona m'ma social media mu mmene nawonso akuyigwirira ntchito, kugwira ntchito ngati muja akuchitira Jomo mu mzinda wa Blantyre, kuchita china chilichonsecho mu nthawi yoyenerera. Izi ndi zimene zikuonetsa kuti utsogoleri uwu sudabwere kudzasewera. Utsogoleri uwu wabwera kudzakhazikika kuti ku sector ina iliyonse kapena kuti ku unduna wina uliwonse kugwiridwe ntchito yoyenerera. Amene sakugwira bwino ntchito ndiye kuti nda mwina pang'ono akumawasuntha nkuwapitisa ku unduna wina, kapena kuti mwina ka experience kakukhala ngati kakuchepachepa akumawachotsa ku unduna uwu kupita ku unduna wina, ncholinga chonena kuti potha pa tsiku, potha pa nthawi, dziko lino ligwirane zimene Amalawi akuzifuna. Ndiyamikire kwambiri unduna umodzinso wa mayi Mary Navicha umene nawonso sukuchitidwa shake kapena kuti sukugwiridwagwiridwa chifukwa cha kagwiridwe ka ntchito kakumeneko. Zikuoneka kuti mayi Mary Navicha komanso achiwiri awo komanso ogwira ntchito ku unduna kwawoko nawonso akuoneka kuti akugwira ntchito mmene akufunira Professor Mpulumutsi Mutharika. Koposaposanso tiyamikire ku unduna wa zachuma umene nawonso sukugona kupita apa ndi apa kuyesayesa kuti kodi apa tingagwire ntchito mwa mtundu wanji, zimene zikufuna zikonzekeretse kuti kodi dziko lino kuti zinthu zikayende bwino tipange bwanji. Ndimafuna ndipemphe ku maunduna, makamaka ku unduna wa zachuma, kunena kuti dziko linonso mbali ina kuti zinthu zikayende bwino zikufunikira kwambiri amalonda aganiziridwe. Koma amalondawa akuoneka kuti akuyenda mchizimalupsa chifukwa chonena kuti mipamba ndi zina zotero kapena kuti kuthekera adakalibe. Ndimafuna ndipemphe kwambiri ku bungwe lija la NEEF limene lili ndi kuthekera kukongoza ndalama kuchokera ku boma mdziko muno kwa anthu amalonda kuti mutapangako mwachangu. Izi ndizipemphe kuchokera ku makamaka kwa President a Mutharika komanso unduna wa zachuma ndi maunduna amaboma ang'ono kuti zimenezi tathamangitsani ncholinga chonena kuti pamene a Professor Peter Mutharika akugwira ntchitoyi ndi nduna zawo, ma MP ndi ma councillors, pamene ma councillor posachedwa akhala akulandira ma 5 billion amene akhala akugwira ntchito zachitukuko m'madera mwawo, nawonso amalonda akhale kuti ali ndi mipamba athamangethamange pa ground pa ncholinga chonena kuti Malawi tonse tingwire kuti ziyende bwino. Amalondawa kuti zinthu zikayende bwino nkhani yake ndi ya ku NEEF akapezeko ngongole zoyenerera, ngongole zomvererako makamaka pa nkhani ya chiwongoladzanja, mu Chingerezi ija amanena kuti interest. Chidzukulu cha mayi Mzunga Emmanuel Ulaya Makatani, mpalamatabwa msema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Cholinga changa chachikulu kumakhala kuti pamene sipakuyenda bwino tithandizane tipakonze tidzipita chitsogolo, pamene pakuyenda bwino tipayamikire. Izi zonsezi kuti zikayende bwino ndikupempheninsoni aja mmanena kuti otsutsa boma kuti nanunso gwiranani manja ndi kuthandizira boma limene lilipoli. Tikanena kuti kuthandizira kapena kuti kugwira ntchito ndi boma limene lilipoli sikuti tikunena kuti zilizonse ndi zolakwika zomwe inuyo muzingosekerera iyayi, koma pamene pakulakwikapo nenani moyenerera, pamene pali bwinopo yamikirani. Nthawi ya ndale ku Malawi kunoko pakali panopa idapita. Chifukwa chonena kuti tili pa chintchito chokonza dziko lino la Malawi komanso kuthandizira kuti boma limene lilipo lero liyendetse zinthu bwino. Chifukwa ngati tingoliyang'anira bomali kumangolitsutsa zina zilizonse zabwino, zoyipa, ndiye kuti kumapeto kwake tikhala kuti amene mukutsutsa bomanu palibe chimene mukuchita, ndiye kuti simukuwakonda Amalawi. Koma ngati bomalo likuchita zinthu zabwino, liyamikireni. Ngati silikuchita zinthu zabwino, lidzudzuleni ngati mmene imachitira mfumu ya ndodo. Koma ndimafuna ndiyike chikhulupiriro mwa Amalawi kuchokera kumamidzi, kutawuni ndi kwina kulikonse komanso Amalawi amene muli kunja kuti boma ili ngati tonse titagwirana manja nkulithandiza kuchokera ku maunduna a Mayi Navicha, kuchokera maunduna a Mwanamveka, kuchokera ku unduna umene wa Gangata umene apita ku sports, a Wiskes, unduna umene wa Msaka wa education, unduna umene wa Mayi Mbirizi ku agriculture kumeneku ndi maunduna ena osiyanasiyana, ndikutsimikizireni kunena kuti zinthu m'dziko muno ziyenda bwino. Koma zonsezi kuti zikatero, tonsefe tigwirane manja. Mfundo yanga ina yayikulu kwambiri ndi ndanena kuti amalonda nawonso akuyenera aganiziridwe kuti athandizire kukonza dziko lino. Koma zonsezi kuti zikayende, zikufunika kuti ku NEEF kubwere ndalama zija zimene amakongoza anthu amabizinesi. Mwina tikapita mokongola mosiyanasiyanamu, zikuoneka kuti chiwongoladzanja nchochuluka. Amalawi ambiri akulephera kumakatenga ngongolezo kapena kuti akatenga, kubweza kukumavuta chifukwa cha chiwongoladzanja chochuluka. Pamene tikatenga ngongole yakubomako, mwina kachiwongoladzanja kake kakhala komverera. Izi zithandizirenso kuti boma lidzitolera misonkho yokwanira kuchokera kwa amalonda osiyanasiyana m'dziko muno chifukwa akhala nawonso ali ndi kuthekera koti akhonza kuthandizira kapena kupanga bizinesi kuti dziko lino liyende. Emmanuel Leah Makatani, Mpalamatabwa, Msema Mitondo, wena amati mfumu ya ndodo nde ineyo. Tiyeni tigwirane manja pothandizira utsogoleri umene ulipo pakali pano.